Mae'n ymdrech gorfforol, mae'n ymdrech feddyliol, torri'r lawnt a chadw'r ardd yn drefnus. Wrth gwrs, mae yna rai eraill sy'n gamsters ar dyfu tato a thomatos, moron a mefus, briallu a bysedd y cŵn. Ond mae yna rai sy'n fylo mewn gam ymhellach. Un o'r rheini yw Peter Jones o bentre Simpson Cross ar yr hewl rhwng Hwlffordd a Thyddewi. A bod yn onest, mae gardd gefn y cyn syrthiwr a chyn aelod o fan roc y 60au yn llawn trinau, cledre a diwydiannau. Glyn T. Jones o Aberystwyth, un sy'n ymddiddori yn y maes, sy'n ymhelaethu. Mae e'n aelod eran rhydedd mewn gwirionedd o gymdeithas modelwyr 1mm ar 15. Fe heiwyd yr hedyn yn y diddordeb sydd gydag e mewn gwirionedd yng Nghymru, a hynny ar reilffordd Tal y Llyn yn y flwyddyn 1949. O Portsmouth mae fe'n dod yn wreiddiol, ond fe dynodd ei ddiddordeb mewn syrffio fe i'r ardal yma. Felly, yn y flwyddyn 2009, fe fydd yr reilffordd yma sydd yn dwyn yr enw Compton Down mewn gwirionedd yn 30 oed. Mae 10 mlynedd ar 20 sydd ers pan mae'r heilffordd yma yn yr ardd hon i ni yn ddi heddi. Yn naturiol, roedd Glyn wedi blesio'n fawr a manylder y cynllun. Mae creadigaeth Peter wedi synnu a phlesio yr rheini sy'n ymddiddori mewn reilffyrdd. Beth oedd argraffiadau cyffredinol Glyn o'r hyn a welodd mewn gardd oedd ond yn 70 troedfedd wrth 20 troedfedd o ran maint? Wel, agoriad llygad mewn gwirionedd, ond mae wedi llwyddo i gywasgu cymryd mewn iddi hi. Mewn gwirionedd, mae yna nifer o wahanol raddfeydd yma hyd yn oed. Ac wrth gwrs, mae diwydiant hefyd yn cael ei gynrychioli'n gryf iawn yma. Fysa ni'n dweud, mae, mewn gwirionedd, mae diwydiant i'w sail yr hyn i'n weld yma. Ar oedd y ddau yn mynd ochr yn ochr a'i gilydd, roedd datblygiad ystod eang o ddiwydiannau yn golygu fod eisiau agor rheilffyrdd. A roedd datblygu rwydwaith o'r reilffyrdd yn rhoi cyfle i ymestyn yr holl ddiwydiannau. Ry'n ni'n aml yn clywed am fodelau o'r reilffyrdd mewn lloftydd, ond pa mor gyffredin mae modelau yng ngerddi'r aficionados? Mae yna niferoedd fawr ohonyn nhw drwy'r wlad i gyd, a mae yna gymdeithas, wrth gwrs, gwahanol gymdeithasau i rai sy'n a diddordebau mewn gwahanol agweddau o'r diddordeb. Ond dwi'n siŵr fod yna amryw o reilffyrdd hefyd nad ydyn ni'n gwybod amdanyn nhw, oherwydd bod bobl yn hoffi cadw o diddordeb yn gyfan gwbl breifat. Ond mae mwy a mwy o bobl yn cynnal dyddiau agored ac yn y blaen ac yn rhoi cyfle i bobl i ddod. A dweud y gwir, roedd Peter yn dweud wrth ein gynharach bod cymaint a 108, dwi'n meddwl, o bobl ddywedodd e, wedi bod yma ar un ymweliad yn gweld i gampwaith e. Rhaid canmol arbenigedd creu'r y cynllun. Mae pawb sy'n ymweld â gardd Peter yn llawn edmygedd, a roedd Glyn yn un ohonyn nhw. Mae rhaid i chi fod yn arbenigwr mewn rheilffyrdd, mewn gwaith perianneg, mewn gwaith adeiladu, ac fel y gwelwn ni o edrych o'n cwmpas ni a gweld y gwahanol adeiladau yma sydd mewn gwirionedd wedi cael eu adeiladu o ddefnyddiau mewn gwirionedd sydd ar gael, neu ddefnyddiau gwastraff i addasu nhw at y pwrpas. A dweud y gwir, mae'r eglwys sydd i'r ochr dde i fi fan hyn nawr yn rhyfeddod i sylweddoli bod i wedi adeiladu o bren gan fwyaf.